Video kwtal naini bagwi Twimuk channel no subscribe khai rwdi. Tei subscribe khaimani loge loge all ni gana ni bell button o haino hai click khai rwdi. Tamni hinmale ang video kwtal kwtal upload khaimani loge loge nini mobile notification manmani bagwi. Jotono khulumbaikha, tini Airport Authority Employees Association torof theke oroni o Koimura Gaon Panchayat o je corona virus lockdown ni bagwi je sara Bharat borsho, sara prithibi o je obo cholai lai tongmani, joto jani ja nogo khe tongmani. Haini bagwi oroni o Airport Authority ni jara employee rok, bishes khlai Nakra saheb, senior manager, temoni Bajpei saheb, Shivnath ji, tei onino employees union jara oro phaijak, borok jotono ang place kang sobko mane pehle dhonyobad deta hu. Tamai himale borok oroni o phaiwi chini elaka o, bishes Bagma constituency o ang bai jogajog khlai holaiwi nai, oroni o joto khe phaiwi nai, tini borok oroni o jara sromik tongnai, ekdom kwrwi kuk jara tongnai, jara samung tangmaliya, hinkhe mairung tairung rok short khlai tongo, haini bagwi oro borokno ang sama bai borok phaiwi nai tini bagan hi phaikha oroni mairung, piyaj, alu, soyabin, thok, omo hai khe borok phailaha. Oro elaka ni rwani, bishes khlai 115 jona no se borok oro rw phainai. Borok hai khe sara Tripura o no khlaiwi tong, rwi tongo. Sorkar to nirokno thangnai mase ordek free mairung rwlaha. O mase hwnkhe pura free rwlaha. Hai twino Ujjwala Yojana jara gas manai, borokno kha khe 900 900 khe 2700 taka nirokno rang rwnai. Tinta cylinder, omo Pradhan Mantri Narendra Modi ji bono ghosona khlailaha. Hwnkhe bo bo haini kintu nirok muitu mana rwnai, jara gas free manai, borok 900 taka nirokni account o halaha, bono tisawi nai, gas book ma khlainai. Hwnkhe si bo hai poroborti mas ni hanai. Hwnkhe protek mas rang 900 taka hapila hwnkhe 3 mas jora twi nirokno mangna tak rwjaknai. Hwnkhe 17 tarik jora to tabuk lockdown mane jonota curfew no hwnmano, jaga jaga nirok mui thaibo phalmaliya, phalmaliya hai wngwi tongo. Haini bang to bui charidikni phaiwi tabuk nirokni upor, nirokni loge phaiyani, phai bacha phaiwi. Orthat ta krisok jara tongnai, borokni bahaino bosoro 6000 taka tongmani no 2000 taka joto krisokni aro advance halaha sorkar. Temoni bata talsani ogrim nirokno halaha. Omo hai khe khlaiwi tei thangnai mas jora twi jara rega o samung tangnai March mas jora twi pura puri halaha. Tei takha hai chini rega bo cheng tongphilaha. Omo hai khe khlaiwi nai chini BJP ebong IPFT sorkar Tripura rajyoni ebong Bharatborshoni Bharatiya Janata Party sorkar, bishes khlai Narendra Modi ji, boni uansukmung hwnkha khe kebo jate mai machaya wngya natwi, kom se kom du bela, two times khana milne ke liye jo Modi ji ne koshish kiya ja raha hai, isiliye ye program. Kom se kom dui bela wai phatini mai je khe phano machanai jat. Omo hai khe khlaiwi naino joto chwng nai tongo, sorkar nai tongo, chini bibhinno songothon Jamatia hoda bo 50,000 rang Mukhyamantri tran tobwi rwlaha, je Mukhyamantri je niro free rwma rok omo to bai pare aroni daljak khe ni phailaha, bibhinno songstha rwlaha, rang tabuk rwi tongbai joto bibhinno babe, hwnkhe bektigoto hisabe, o hai khe no tabuk nirokno kisa omo hoitoba mairung kisa sa phano, nirokni keboni ba salsa ni wngnai, keboni ba salnwi ni wngnai, keboni ba phatisa bai bo paima tongnai. Hai phano nirokni loge chwng tongo hai hinsi. Nirokni suk dukh khe kuno osubida wngla kha khe nirokno, nirokni loge chwng tongo, nirok bo chwngno sohojogita ma khlainai, sorkarno nirok sohojogita ma khlainai. Sorkar tak tongma hi sa, o corona virus wngkha khe bo maratmok bipodjonok. Age chini oro bisi kotor wng laha, khi kwbang manjak laha. Aphuru bo haino je bisi kotor manjaknai hinkha khe bono daikongo twlang se nok tang roi ma roi sio. Roiwi ne wokno mai rok twi khe se salo waini waitham mai rok hoi se cha rok ma cha rok sio. Thwikha hwnkha khe balmani se balphungo kwtwi ra silwi se ma bal sio. Chwng hoitoba oneke siya, jehetu onek bosor age o bosonto, guti bosonto wngwi thangmani, small pox wng thangmani siya, khe bono ya, omo khe teibo dangerous. Omo khe kebo ne kebo se pwita ta chalai sidi. Tei emonki chini Swasthya Montri Kendriya Sorkarni Doctor Harsh Vardhan, bo to sairolna buhino se salaha, nwng bai ang tak je corona virus pai se thugra liya, nwng alka kamra thang thuigra sidi, alka room o se hinsoi ma tong sio. Tai himla omo o haini bangni nok sing kaisa o bini se je bazar o thangnai hinkha khe, bazar thang phaimani pore hinkha khe phatarni phaikhe bo yak rok akrok suwi sabon bai suwi se nok sing ma hanai omo hai wngwi tongo. Swbani aro nangjak wngkha to samaya ble o hai, bono bo chwng siyani nangnai. Borok swbani aro wngkuk wngkha khe chwrai bai bura biri chwk se wngo. Hwnkhe chwrai se kwpha kha khe America hai jaga rogo se 50-60 hajar thwi thangla, sara prithibi o 2 lakh ni bara borok thwi laha. 12 lakh ni bara pairwi no tabok o corona virus majak omo hai. Majak laha, majakmani pore kwthwi emon wng thangkha, kunu kunu jaga o borok thangwi rogwi bono tisabwi nai hakor phorani phoni bang hakor khurnai porjonto kwrwi kha. Dojar bai hakor khurwi si bono toi phai si, truck bai toi phai si, roi si ma rw sio. Omo obostha hai wng tongo. Tripura rajyo tak jora twi kebo thwiya kho, to miya phro hahaino GB o kwnwi Ambasani aro BSF tongnai rokni Assamni jara transfer wng bwdwi phaikhena, borok phaini rongjagwi ta kwnwi GB o ang bo aro tongma jora o no borokno toboi dalai phaibo kwnwi Ambasa o. Aro Sikari Bari o borokni jara group tongnai borokno pairi lockdown khlaiyani bangwi, mane borokno pairi quarantine khlaiyani, ekta room o choina rwng bangwi thik khlai rwjak laha aroni o. Dholai district jehetu ani daityo tong. Hwnkhe tini oroni o je Poimura gaon panchayat o 115 jona mamla se kwrwi kukno jeta rohi phaimani omo o fund hwnkha khe CSR fund, orthat Airport Authority ni torof thaika DG, oroni o Sethji, borok joto miliwi nai aro department ni torof thaika no, RD, borokni Indian Airlines ni torof thaika no omo rojak, India Authority ni torof thaika, Airport Authority ni torof thaika rojago, hwnkhe tei phuru samani to sakha no, hwnkhe o aswk no kok ta. Joto no jahate sorkar ni jeta sajakmani boni mote maniwi jahate cholai baina twi, nirokni osubida wngkha khe oboisoi chini karjokorta tongbaio, MDC tongo, ang tongo, BDO tongo, SDM tongo, DM tongo, jotono nirok sakha hwnkhe no haya saya wngma rok na tiyarok pairi nirok sujog subida manai, kuno problem kwrwi, aswkni kok jotono hambai. Bhakti Lakshmi. Kowaimura VC o Airport Authority bai kaisa corona virus ni je mohamari machaya manungya rokno twiwi total 125 family no chajaknai nungjaknai bakjak kha. Oro jaga o tini chini oro bagmani bidayok mangwnang Rampada Jamatia Mohasoi bai haino uposthit tongo, tei chini Airport Authority ni director tei boni loge o boni kormi korta rok bo haino loge o tongo. Hinkhe belai no o area ni borok rok machaya manungya wngwi tongnai borok rok khusi wngjak bai ha, haikhe tei no borok omtwi hai khe baknani bagwi bo haino asas rwui tongo. Aswkno tini oro je COVID-19 ni mohamari no twiwi je bakjakmani koktwma rok jotono hambai. नमस्कार, यहाँ सभी हमारे जो एरिया के जितना भी हमारे ग्रामवासी हैं, उनको सबको मेरा नमस्कार। Airport authority MBB airport का तरफ से और हमारे एयरपोर्ट डायरेक्टर वीके सेठ सर का तरफ से सबको आज की इस शुभ मुहूर्त के लिए शुभकामनाएं। और हमारे साथ में हैं यहाँ के जो रेस्पेक्टेड एमएलए उनका भी एयरपोर्ट अथॉरिटी अगरतला का तरफ से स्वागत है। तो हम लोग आज जो ये जा रहे हैं, यहाँ का जो एरिया का जो बहुत ही नीडी फैमिली देखकर, जिनका हालत सही में पूरा ही हालत बुरा है, हम लोग खुद भी देखे और एमएलए साहब ने हम लोग को आने का निमंत्रण किया, जी हाँ, आकर हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करें। तो आज हमारे जो चावल, आपका नमक, तेल, प्याज, आलू, इसका बाद में तेल और सोयाबीन, ये सभी हम लोग airport authority of India Agartala airport का तरफ से, एयरपोर्ट डायरेक्टर तरफ से हम लोग लाए हैं डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। सीएसआर स्कीम, हमारा जो स्कीम है वो सीएसआर स्कीम का तरफ से हमारा जो दिया जा रहा है। हाँ, regional executive director भी हैं इसमें, जो हम लोग को इसको अप्रूव किए हैं सभी। कितने और लोगों को आप यहाँ पे? यहाँ पर करीबन 50 फैमिली है और इसका पहले हम लोग दे के आए हैं, 69 फैमिली पहले भी दे के आए हैं। पहले 69 दिए हैं, यहाँ फिर अभी दे रहे हैं। तो टोटल आज करीबन हम लोग 125 का करीब फैमिली को हम लोग दे रहे हैं करीबन। कितना आइटम है सर? यहाँ पर करीबन पाँच आइटम है, पाँच आइटम है, पाँच आइटम हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। हाँ, छः आइटम है, सॉरी, छः आइटम है, छः आइटम है। तो हमारे एयरपोर्ट अथॉरिटी अगरतला का ब्रांच की तरफ से हमारे एस लकरा sir, senior manager, airport authority, और हमारे और भी कॉलीग हैं मिस्टर गौतम देव, बसंत तांती, परतुष मालाकार, कमल देवबर्मा, और हमारे दो हेल्प के लिए आए हैं, राकेश हैं, अमर है। इनको सब हमारी टीम आज करीबन बहुत दिन से, करीबन हम लोग ये जो स्कीम दे रहे हैं, हम लोग 27 मार्च हम लोग स्टार्ट किए हैं, अभी तो कंटिन्यू हम लोग का चल रहा है, आगे भी चलेगा। लॉकडाउन जितना दिन रहेगा उतना दिन हम लोग कोशिश करेंगे अपना कैपेसिटी का अनुयायी हम लोग देने के लिए। तो इसका जो भी श्रेय है एयरपोर्ट अथॉरिटी का तरफ का सीएसआर स्कीम, हमारे एयरपोर्ट डायरेक्टर जो सर ने हम लोग को ये जो डिस्ट्रीब्यूट के लिए दिए हैं, जो जहाँ पर नीडी फैमिली है उनको हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। और हमारे साथ एमएलए साहब भी हैं। सर, आपको बहुत बहुत धन्यवाद जो हम लोग आज दे पा रहे हैं यहाँ पर इतना नीडी फैमिली के लिए, आपने बुलाया हम लोग को, इसके लिए हम लोग बहुत ही खुशगुजार हैं देने के लिए। खुद भी ख़राब लगता है। हम लोग बहुत जगह, एक्चुअली हम लोग पहाड़ का बहुत जगह हम लोग गए हैं, हालत सही में यहाँ सबसे ज़्यादा नीडी है। मुझे लगता है ये मेरा पर्सनल है, हमारे टीम जो देखे हैं, सबसे नीडी फैमिली पहाड़ के अंदर है। तो मैं सबको, मैं अपना एयरपोर्ट अथॉरिटी का तरफ से तो हम लोग दे रहे हैं, और भी जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं, जो भी एनजीओ हैं, मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग यहाँ आकर जो हमारे बस्ती में जो रहते हैं उनका तरफ थोड़ा नज़र रखिए, वहाँ हालत ज़्यादा है, उनको थोड़ा हेल्प करिए। उनको आज का डेट में बहुत ही हालत ख़राब है सही में। काम का लॉकडाउन के लिए बहुत बंद है, फिर भी एमएलए साहब ने रेगा का बहुत सारा काम अभी यहाँ पर दिए हुए हैं। मैं अभी सर ने बोल रहा था, मैं खुद भी देख के आया, एएमए का रेगा काम चल रहा है सही में। और एयरपोर्ट अथॉरिटी का तरफ से आज सबको फिर से मेरा नमस्कार और धन्यवाद। Pura haini.